Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninxamugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke, o gi bangandin xadanga, gelli tele Murabitunu, xubaru lora. Mauritanie jamaane ŋa i kata telete taxe gelli Washington, ken taxe kunŋa a ga sikki gelli hydrogène mollo dere en karanga a do projet ni i beni ga de. Kofo be kunŋa lenki i ga sikki gelli biradun korosinden kara a ŋa a kunŋa lenki kota ŋa i di xanne ŋara fanka ŋa nanti i kunŋa i na naburu marano ŋa a suntoxo selli marano ŋa i na i faba. Fatambake International lenki i kota ŋa i xa kata wale ŋutu gendarmerie ni in kamma a ŋa a na ɲi kunŋa ke championnat a geni i ta tampillande ŋa a ga ɲaana a gelli koda an karanga. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gelli ti xadanga tele Murabitun xubarun po fanan keni kebe. Ministre be ga sikki kunŋa gelli manan kumun karanga a geni Sirimo Wulde Mbaji, a kata telle e teye e kunŋa gelli Amerikin jabane debe kebe geni Washington. A ga daga teye taxe ken taxe kunŋa a ga finni i joppene a na ɲi i kunŋa projet ni geni kun projet ni kunŋa i ga sikki gelli hydrogène mollo dere en karanga. O na a bangandi i xadanga kunŋa ken sabu da maxa ŋa i kata a bangandini i ti projet ni ku kunŋa inda bogu u yaxe e sine sino o tamudo o kargo o su kunŋa ma munnafa a giro a na ɲi munnafa ke a ga a sikki a ga a tengene e 100 milliard gelli dollar nxalisinŋa. O na a bangandi i xadanga a kunŋa jamange be e kunŋa i kata a teyene, i ministre nin kata teyene, o xa kunŋa o ministre be ga sikki gelli faggeye en kara a ŋa manan kumu ŋurguyinde ŋa niriyendo kuguye ŋa a geni Ousmane Mamoudou Kane am toxo falle a xa kata a teyene golle ke moxo kebe e kan xawanta kudo Mauritanie jamanen xa ga katana i demande litini do a ga katana munne fene bakki projet ni i kubeni i gelli hydrogène mollo dere en karanga. Xarankoto kata joppene Mauritanie tori de benga Nouakchott, o na bangandi xadanga ku xarankoto kunŋa i ga sikki gelli fofu suwa geni publicité en karanga a do a ɲamoxo o ŋa do i ga fatan fancindu u kinni. Beri lenki kota ŋa kebe sandanga jamane en ŋa kunŋa politiki i ɲani. Beri i serbeni i kunŋa indani gollu deberini i ga sikki publicité en karanga a na ɲi politiki ganko ngolle geni walla a ga sikki gelli politiki en kara a ŋa a nan xawanta an nan bogti i kille e ya a kunŋa walla a do kebe e gan xawa an na a kata a timmandini moxo kebe e ga an xawanta. Ken sabu da maxa ke ɲandi sigi ke e xara an kota kunŋa i gedi i nowo ondi i kure kebe ga sikki gelli xubar sanqiyen karanga a do o kanan kebe ga sikki i gelli i shahar karanga a geni i pub ŋa bane sumu i toxo o falle i su u kata i demande litini haqqati i kebe e haqqati kebe e xarankota kegi i joppe. Ken ga na dangi i kunŋa député kebe geni Birame De Abeid a geni parti kebe geni RAC a geni a yimmanke ŋa a kata bakka kunŋa na am digamu a kata a bangandini a ti lenki kota ŋa a su wotu nanti i ke parti ke e kunŋa i di yugu na lomo anniya yani i maxa ŋa Birame kata i anniya bangandini i gelli conférence ke noxo ŋa a ti i kebe e geni i kunŋa, kebe e geni i golle e ŋa a do faggeye en karanga, a do faggeye en karanga a su wotu kunŋa nanti i ke anniya fana ndo wurginde i ke ɲani i ke anniya ŋa. A kata a bangandini a ti be tuku tuku u kunŋa lenki i kota ŋa a kata digamu bangandini a ga a tengene e kunŋa, a ga tengene e kunŋa gelli i démocratie in karanga. Ken ga na a dangi fankan parti ŋa a geni Insaf lenki kota ŋa i xa kata baxa baxandu u deberini. Kun baxa baxandu u kunŋa lenki kota ŋa a ga tengene gelli politikin karanga. Beri Malainin kata a bangandini i kunŋa a ti lenki kota ŋa i listun ku i gedi i ɲa a moxo o kebe i kunŋa a kata fatan fancindu kinni gelli ken karanga. Xa a kata bangandini a ti yonki ya suwa geni i parti ke a geni Insaf. An ga na bogu u kunŋa an gi daga ɲa candidat a kunŋa parti tana. ando kebe e gan xawa gelli killen karanga ado parti ke kunga sertini i ɲane kunga ado o killunga ando kebe gan xawa ma i gedi i fayi i kunga ina an bugutindi i ke in kille e ya. Beri ati sere an gana ro parti be an xawanta an nan toxo ken parti ya. Hari i geman sugandi, hari i geman lo kane, hari i geman lo o rexe kunga an xawanti an nan toxo o ken parti ya noxonga. Kofo kebe lenki i ga sikki gelli biradun korosinden karanga fofu su a geni yige fondo mini jinga lenki kotanga i kanankenga a geni xabir a keta i xannenga lakati fankanga a suntuxo o sandigara kebe ga sikki gelli nabur siginte maranden karanga a ti lenki kotanga i na fayi i na fa bande ɲa kunga na toxoti i kunga serbeni i ga naburu marna a suntoxo selli maranonga lenki kotanga alhoba kebe ga baranga a geni grippe aviaire a kunga a di i selli marano ku a di i tampindi a geni serbeni poulailler ni ngi maxanga a di i tampindi moxo o siri inga beri i kunga a xawatte e kebe ga selngu ku u kunga a di i tampindi haqatu su u kunga selngu ku i fo gebenga i wi i bonno mun nafa ntaxi i dange mun nafa ntaxa soro onxa a dange ken kunga a di i xanne ngara fankanga nanti garaw fabande kebe deberni i na fayi i na i faba. Ken gana dangi o telle Fatambakke ɲa, Fatambakke nga kunga Inter Nouakchott i kata a kunga wale ŋutu na karankar golinto on kam équipe on kammanga a na ɲi kunga ke championnat yirgigeni i ta tampillande e nga kunga ado King Nouakchott i ga kunga i kata wale ŋutu liksara nko o kamma anga. Ona a bangandi e xadanga a kunga xa équipe kebe gene 13 ado o Sinim naxa nga kunga i xa kata match i kata i karankaro on koyni meya kunga gelli championnat ke noxonga. Kundu ɲani soninkalle mu soninka xammu gano ko wani lenki xubarunga gelli murabitun a katti o bucce xa warama ona xa simmandiro xubaru ullo raqe. Mauritanie fankanga a suntuxu ministre be ga sikki gelle fankeyen karanga manan kumunga i kata jofene Washington i ga daga teye taxe kudo taxe ke ga sikki gelle hydrogène n karanga ado projet ni i be ga dey. Fedde ke be ga sikki gelli birado n korosinden karanga i di xanne ngara fankanga nantina naburu maranonga i ni faba a suntoxo sellin maranonga a geni poulailler e gumunga na toxoti alhoba kebe ga du. Fatambakke lenki kotanga, lenki i kotanga équipe kebe geni Inter Nouakchott i do o kurallomo nga kunga Inter Nouakchott kata wale e ŋutu i kammanga moxo kebe e kan xawanta a nan championnat ke yirgigeni i ta tampillande. Kundu ɲani soninkalle mu soninka xammu gano ko wani lenki xubarunga gelli murabitun. A harbisa on xa simmandini a nante xa kana lefi yillene a fayini xarawa a fayini murabitun page Facebook nga kenku nga o wutini xadanga o xumbene Alla gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.